Bokajan LAC along APHLC kacethak jiang ring. BJP ke cari ningkan pho pleng kayanta sorkar pen kerap kilong lepin adin tadolan. Heroni PS along also markinep kang ho phothak cherok to amai kideng. Walk-in interview for LTM English School, Tengkera Langso, West Karbianglong, 782485. Required assistant teacher, mathematics, general science teacher, 1 nose. Qualification required, BSc or MSc. Salary negotiable. English teacher, 1 nose. Qualification required, BA or MA in English major. Salary negotiable. Social science, geography teacher, 1 nose. Qualification required, BA or MA in political science, history or geography. Salary negotiable. SMS teacher, 1 nose. Qualification required, graduate in SMS with English speaking skills. Salary negotiable. Computer instructor, 1 nose. Qualification required, graduate with diploma in PGDCA or BCA. Salary negotiable. For any queries, please contact 9678996101, 6001633183 or 9678828152. Abirta ke langbang phubang phido ana phan setame nilisami juli bp hin pen adap ke me cardom ang pajireklo cardom pinya Abirta ang ton pen chathana mixena kedam tang thereponi phai krep pli ani kang sampor phai plia pormalom paglang solong all party hills leaders conference bokajan elia rotum pherang ke mai phaponlo bangso hut APHLC central committee atumpen local committee aphan lam the sikapar juka wepen sai kedeng aphutha ningkang samse chepaklang bangso pherangke maya longpen APHLC bokajan aro along ke claim kedam atumpen kaning jepona tengke kedam tang thereponi phai cap arni paglang solong APHLC mass joining amai ke padwa hut nilitum local atuma phan thang kaching waya we pin lapen nanglang plot si ke claim kedam aphutha ningduk chepaklang la nilitum paglang so apuling along paglang so LP school along therepo tari cap phai cap along si kene nang join dun la nang ki join dun la soar ni la soar tarik cap amat si a meeting amai jurja ko nilitum aphan budi mane ke do bom budi aphan nang par juje pin ba dior de pin pensi akim ni nilitum da do bom lang taun de non ta nilitum do bom la ante double do kolo budak suruh putar ke hodi APHLC kene constituency committee ke double do kolo non ta kasilaan nang kini bang ke nilitum ta kilang no da ba therak du Kasi non ke bang journey pen ke nilitum pen ke cherap cheto don thek thelo busi bangso pherang kya maya long pen pang dak pon Surubot harong aboson ang place bang democracy dam dam la bang ke jongjung khit lara son mate dictatorship ke claim ko ason se nitu mahin dan ke jongtung nitum kadugwe party fan phainu tung ke sitame tapuson bang ke chok che ke bang jilang la puson si che claim bom burtang de kapre karbing wang kang ahomosti tinalong hetame aning ke oi bang doi ko anma party kang tang nai bang tang ke ji nitum ke la puson lo jong si lale purutang ne nitum ke party masi sangjoi bangso pherang kya maya long bokajan LA spokesperson Klengsar Potiso, Sarupathar CCMI Phu, Raikom Terang, Kongchun Bang, Surening T, Dunmai Phu, Probin Timong, APHLC Youth Wing Samai Phu, Mongol Singh Teron, Chunbang Western Rongpi, Klembang, Rotoning T, Humsing T, Rovel Teron, Rajiv Belapen, Sardin Tok Beatumpen, Bang Solam T, Bang Dakmondo. Kedam tang dari kep ani an mangge nilitum afan, la puson tang bagbe alama we pin, ki we pin men nilitum fan. Napa mang huprong lagi ning duktik nyang Bokajan pen ananterang Karbiang Long Live MSC Richard tok bi jongsi election aprang nilitum kenang jia so nang pipe pulote kapreg rachari so anasi cherab dunang ko bosi mohiram be arongarat kaningji Pirthe dangalong Ajara khei lapen adet seta kaching thu lapen kereng mesen akaisi kabuchi kangtung lason si sarkar kachare atumta methanga longria muni raphan kirap ki piji aphan sai ke dengpon ili theklong boklo bonta kopi ko son pelone penangana dimalong asai ke klem kapachun piun idet
la pen claim pidam thek thedat la puson chatami du o ke ong dung adim ke kaching thur ke long apor MEC EM atuma phan ka chorota pajir pon la pen sarkar pen kerap ke long le pina tumta ning duk la pen ning kang samse ta chepak lang pon lason tak thaksi Duarbagori constituency ka parlo Kakojan polling station Mohiram be arong kedam tang ningkan ko an pen lo ne ki juna lang ka siksak la pen parai harai ka chekap ja phana kisum che tong nang lo kedam tang ningkan hinia prang MEC Richard of B bang sorong humri dam lo la pen lang the lang pleng ahut joy ke pen ka cheleng long ja phan iron bridge kikim ja phan chechak te kang lo Ningkan hini so selo la so measurement nang en akam bang non putawe la sila ka sik sak hepik nili tum la so lang roi pen la somar bihe koi ke la somar tum school ke dun la hendo ka sik sak nai la pen apor hut la rata tum ta dukan bazar ke dam lang khe dulu pulote dukan bazar dam thek thelo chehela dun edet pachas tau bi Duarbagori MEC ke ha lang li menata wang si la bang so lang roi la da hendo iron bridge kikim jipu lada measurement nanta nang en erlo amala measurement nang en charmar pinya ni chethan le non la ningkan hini so sia prang lo la so nang pg pu je chake lapen inglong ajo ki dua tuma phan ki juna lang ke mesen ki pija phan ta chechak te kang seta piniar ni anta asai ke claim ke thek ponlong lelang tosi ha dagara tumpen nang pachini don nili tum pinang an alum ke do tum ke pinang an ki sung do larlo sumatum sita me pinang energy kidding me sarkar ma chohang bom lo sita me nili tum hala sarkar pe ni tum hala bang sola nang lang po adim e nang pun po ajat po e arlong che thong a jan pa arlong sang kita che roi et ana dolo sita me nang claim clear alang bang piniar ni anta nili tum long le lang la sit piniar ni anta la lang roi pen si lang roi bom lang hem lang chi pon nang lapen halapu job card PMAY ahem hai hui seta kelong lepina tumta dolan lasi council election aprang jongsi ke manga son nang pachun pi pulote nilitum alang lilongsi puthot cherap dun thuji buta nang pachini don tangma hok nilitum phan jongsi la hai kirap la tovar lang la ka do nilitum phanon non mama nilitum hana akirap jongsi nilitum hanang pi pulote nilitum alang lilong ka cherap dun ni phan nilitum ke nilitum la ka do ka be la da karap do an nilitum alang ni phan si cherap dun ke dola marapen arjison rongphar karbiang long live Assam Sarkar pen kapin khat pon ateng pen kedam tang therepo ni phai khre player ni Kheroni police station ar loalong osomar kenep kang huwa phuthak VDP atuma phan cherok toka mai ke paman pon Bangso Maya long OC Kheroni PS Shravan Kumar Ingti ASI Dhiran Sharma VDCO Kheroni Longbiram Tokbi Nijang Karbiang Long VDP Amaipu Buleswar Inghi SGB Debcharan Johari Lapen Kepha Alohi Kheroni PVN High School Athanbang Dinestroyatum Chetongdo Bangso Maya Long Child Labor's Anti-Social Activity Osomar Kenep Kang Hulapen Kahelu Kachongdat Amaipen Kijordam Hehuya Phuthak VDP pen lang chari dunang jibusi chethan pon la pen jong si la son do pulote police station along pachini nang po mate police atwa phan cherap dunang po puta chethan pon thu bangso mai Kheroni PS VDP amai phu korasia pensi chari ponsi OC pen mayalam the jai pon lo kijutsi mayalong ASI Dhiran Sharma pen kachetong dun VDP claim bang atwa phan chetami ke choro pajir ponsi mesen pen mai pachun pon lo Kheroni pen mohon teron Karbiang Long live Ukraine pen Russia der hiniang bong pini an nikre sirkep an ron thama kachar jaba porle tanglo nikre sirkep pleng roga phita Ukraine President Volodymyr Zelensky pen ari chirung belan sominda radang along ron thama mongwe ki japen ka phere memia der lage Ukraine wa der along hanlo Russia pen Ukraine der hiniang bong a hiring tangra ron thama kachedana porlake pinier ni an nikre sirkeban nang pleng tanglo Lapu Russia naten lakh army military armu Ukraine rong supie long katum prapa media phan un an pen bor ipon Russia det pen jong si langdam lo pulotang te Ukraine det ke isi bi hek adet binong det hini ka char wong bong Russia la pen Ukraine rat pen nang an apran ke dam nang ta dulo lapu somindara dangang bong pen jakong kangtang klong puke hokona det Russia tum ko an ma Ukraine long kateng kingdom pinier nita Ukraine President Volodymyr Zelensky ari chiru Ukraine along
sampri ke bang pen kichi an bom kang bob la pen heliar kili arju jete kapret arki ke thangna ta arju lom Ukraine rong sopi create folong pen danglok break jam adi malong Russian military atum pinnang ahemare phalang nopom bonta Russia president Vladimir Putin akimanga tengpen Ukraine rong sopi create folong katum pradam pa media phan ka chisikalong Ukraine president Zelensky penta charai kom thip Ukraine laban Russia dead hini ka charwong bong pini pen ni phia phong mon sama pharman ka chingwai pon lenglo pini le thota video conference pen dead hiniang bong ka chingwai chingsai padukon bonta phong plia phong ka chingwai along Russian laban Ukraine pupuang bongta ari ka chirung pon Abirta ke klang pon avila bonta dead hini ka chobochia rara tumpen isi ningke thedama lama bangke mon sampen ka chingwai che kroi pobusi ning thepon Ukraine President Zelensky pen kapang dak pon alam thike long pon atengke Russia la pen Ukraine ang bong kachingwai chingsai pen mon samaluti ke banjia phan akachingwai abangki in home din bonta Ukraine na pen ri ka chirung nang ji kwa bangki chirung thekhi busi Zelensky pen pangdak po International Desk Report Karbi Mongmai Union Health Minister kapachni pon Abirta tengpen non ke bangji there ni phai kre trok arni pen kapang cheng ponji lake ningkan kre hini pen ningkan kre pli arta o somar tuma phan corona vaccine ki piasai deng ponpo Karbiang long life Abirta ke lang doa nara raphan isi kenang sorbirta bang sorbirta lake covid vaccination Abirta ningkan kre hini pen ningkan kre pli arta o somar phan corona ain prim ki pi pon thuji Abirta central sarkar atumpen arni hot tamlo Puthot kenang Abirta arjuitha ningkan kre hini pen ningkan kripli arta o somaro tuma phan corona ingprim kipi pona sai dengpo apor ke paklang ateng pen bangso ingprim kipi ka pangcheng ponji lake therepo ni phai kre trok arni pensi pangcheng ponpo ningkan trokep arta pen athak amuluk atuma phan isi kenang sot ka pachini pon lake covid arona teng pen kroi paminangji Corona ke so avur Assam alongri alongle avelu puwoi phit seta India adet arlo prek jam adimalongki bangso corona ke so vir pammi kalilan Karbiang long life pen non hedjong ke long pona Abirta tengke China adet along corona new variant ke klang Abirta klang tang Union Health Minister Dr. Harshvardhan pen bangso puthak derang kang pia muluk arara phan kapachini pona lamthi lapuson henlo Apor ki hot pona teng pen nang litum asomar ningkan kre hini pen ningkan kripli arta o somar phan kapanong pon corona eng prim kipi dun edje phan chuning ripon bangso eng prim kipi pon kapang cheng pon jilake non ke bangji ne phai kre trok arni pen News report Karbiang long live Pinya Abirta ke lapon si kang toniklo dome thak me arni ki me